Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 1 dap ba, masat 7 dap dung ginra, Putau ginwang, Sunpyi Yang hte Nsai Yang mare lapran kaw December 29 ya shana, hkying 12 aten daram hta Myen hpyen gumshan dap hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshan dap ni jawn lawm wa ai mawdaw ni gaw, KIA hpyen dap ni nga ai shara de shamu shamawt lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, manit 30 daram gasat poi byin ai re hpe na chye lu ai. Gasat poi sim mat ai hpang, Myen hpyen gumshan hpung ni gaw, lagaw lam hku bai matut shamu shamawt nna, December 30 ya jahpawt, manap hkying 3 manit 30 aten, Sunpyi Yang mare kaw wa du shara jahkrat nga ai majaw, gasat poi matut manoi byin wa na hpe ginra mung mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Myen hpyen gumshan dap ni gaw, Sumpra Bum, Sunpyi Yang, Putau mawdaw lam hku nna, KIA ginra de hpyen shamu shamawt ai lam, hpyen n-gun jap bang ai lam ni dingyang galaw wa ai majaw, ya na zawn KIA hpyen dap ni hte gasat poi jahkring hkring byin wa ai re hpe mung na chye lu ai.